Gampông buet meunasah, lalu buet meunasah, nyan juga meunasah. Bak teumpat meunasah ka geuneuk buet meuseujid. Kiban huköm nyan keu? Nyang meuteumé labét Teungku, hanjeuet taghyir walau li a'la sang meunurot lôn tuan Teungku. Hanjeuet peugét perbedaan, perubahan dan hanjeuet peugét pertukaran sang, walau li a'la. Kheun meulasah teualih keu meuseujid, sang-sang hanjeuet Teungku. Sang Teungku. Meunyoe pula, meunyoe ka ipeugét labét lé si wakif, syarat kah? Syarat si wakif wajéb seutôt Teungku. Ibarat hanjeuet lakukan taghyirun, hanjeuet meunyoe ka tabdilun, na meulok kalimat walau li a'la nyan na labét Teungku. Meuseujid ngon meulasah ka rayeuk meuseujid Teungku. Ha. Meunyoe dari meuseujid keu meulasah, nyan hana payah peugah Teungku. Dari ateueh treun u miyueb, dari reundah peuék u ateueh sang hanjeuet Teungku. Teuma bi meunan terserah Teungku, tapi teuntang ibarat jih meunan Teungku. Nyang keu meunan nyang teuntang mungken lôn tuan jaweueb, meunyoe kon, toh nyang beutôi Teungku. Peunan? Nyan saboh mantong balée beuet keu dayah, cuma nama sagai beda. Yoh niet murit geukheun BP, ban ka lheueh murit ka geukheun dayah keuh. Ha, nyan sagai beda. Jih kon laén tu sebenarnya. Peunan? Nyan keuh, teumok teubasoe cit, taghyir kheun. Bacut pertanyaan Abu, yaitu masalah perkataan Nabi yang sering dibacakan oleh para teungku-teungku khatib, yang bahwasanya pertanyaan yang sering geukheun, "Sayati, selagi akan datang umat lôn," salah saboh contoh yaitu mereka geupeujiôh daripada ulama. Jadi ureuëng-ureuëng awai na cit geukheun lagée nyan. Sayati cit geukheun. Ureuëng awai daripada nyan sayati cit geukheun. Selagi akan datang cit. Jadi pakiban nyan Abu nyan? Peue ureuëng-ureuëng awai hana geupeubuet lagée nyan dan ék toh batasan sayati nyan? Nyan saja, Abu. Ya, sudah. Nyang meututoe Rasulullah nyoe. Cuma taneupikat pajan nyang sayati, asai kon bak watée lôn nyoe kheun Nabi, kan? Sayati kon zaman mustakbal. Zaman mustakbal bisa jadi uroe nyoe wafeuet Nabi singoh aju bisa jadi. Pi takalon tutoe Nabi sang nyang laén. Apa na? Khairukum qarni, kan na? Nyang paleng gét droeneuh nyoe masa lôn. Makna kureueng kon 100 nyoe. 100 thon. Summal ladzi yalunahum. Lheueh nyan meunan peugah Nabi, hana peugah 100 thon teuk. Lheueh nyan adalah habéh kurun pertama, kurun kedua. Lheueh nyan summal ladzi yalunahum, kurun keulhèe. Lheueh nyan hana kheun lé Nabi nyoe. Jadi, tiep-tiep teumpat ngon atra nyan mungken kalimat sayati paleng-paleng bagaih, 300 thon lé Nabi mantong gohlom. Tamong bak thon 400. Teuma meunyoe thon geutanyoe jinoe, meunyoe bak 400 bisa jadi ka troh jih, si geutanyoe noe 1440, ka 1000 thon ka likot ka troh tu. Ka leupah hari niko. Ya, cuma tatakot hana lom troh. Hana lom troh niko. Padahai bai peutrön ka tinggai likot ideh niko. Bai trön soe nyang ka trön Medan ka troh. Oh mai lôn simpang baru teupeu tinggai niko. Mai pakon keu meunan niko. Nyang phon mangat duek, nyang keudua hana soe peuingat niko. Padahai sayati ka jameun ka niko. Bak meunoe Abu kan, semenjak Nabi na cit ureuëng nyang hana seumatéh Nabi. Gimana? Semasa Nabi, hana cit ureuëng nyang seumatéh Nabi. Bahasa Rasulullah, "Sayati manusia yafirruna min ulama." Gohlom na istilah nyan watée nyan mantong Nabi niko. Karena neupeugah Nabi, bak ujong zaman keudeh enteuk nyang ulama nyoe lagée ulama umat lôn lagée ya. Lagée Nabi yoh gohlom lôn keuh. Jadi meunyoe masa Rasulullah hana lom pakai istilah nyan niko. Adak na pih hana pakai niko kan. Muphom dak na hana pakai nangko. Adak na sidroe dua lam geutanyoe hana itamong lom dalam karismatik. Bama jih karismatik almarhum Abu tu, Abu, Abu. Na geutanyoe laén miyueb nyan mantong nangko. Dia karismatik na roh geutanyoe nangko. Hana, hana roh lam geutanyoe nangko. Singoh teuka hana lé ronde nyan, nyan. Bisa jadi meunyoe itamong, ka meureuek itamong nangko-nangko. Kadang posisi ureuëng nyoe na calon karismatik nangko. Meunyoe ureuëng nyoe gohlom neupinah lé Tuhan, karismatik geutanyoe pajan meuleumeu nangko? Hana sajan pih, neupinah lé karismatik. Meuteumé teuk karismatik bihabih. Bék tapike karismatik lagée thon nangko. Nyoe di antara tulisan nyang takalon, syarat keu saksi bak nikah, yaitu adlun bihasabi zaman wa bihasabil makan. Geutuléh kan nangko? Adé meunurot zaman, meunurot teumpat. Meunyoe nyang droe adé pakri, mu Ghazali nangko. Ma jinoe nyan keu saksi barô adé, padum droe ureuëng teuteumé peukawen aneuk miet nangko. Hana lé adé kan? Geutuléh bihasabi zaman. Musém nyoe dum nan hana lé putéh di ateueh nyan nangko. Ka putéh saya kira. Bak teumpat nyoe meunyoe hinoe nyoe hana lé abu rayeuk inan ka jeuet nyan mantong nangko. Jadi sama dengan jih sampai berakhir zaman itu tetap na, tetap na, tetapi bihasabi zaman wa bihasabil makan nangko. Meunyoe watée Rasulullah na cit ulama, tapi hana geuistilah lé watée nyan nangko. Hana panggilan nyan teuh nyang kheun. Teuh bahasa jih, karena al ulama'u warasatu. Meunyoe gohlom meuninggai ureuëng na cok pusaka nangko. Aneuk nyoe calon cok pusaka nangko. Nyoe na warasah. Gohlom tapi calon. Ya. Ya, na tanyong Teungku, ar-rasyi wal murtasyi finnar. Ya. Nyoe bahasa labet jih, ha, wa yahrumur rasyawah. Mat rasyawah nyan ka hana mungken jeuet keu rasyawah. Hana mungken jeuet buet meunyoe hana nyang yue, hana tukang puwoe buet, maka hana buet. Ka meusti laén nangko. Maka sama dengan jih nyang geupeugah nan ar-rasyi wal murtasyi. Mak ibarat huköm jih, kira-kira jih, ha, wa yahrumur risywah. Pane mungken droe jih hareuem nangko, hana ureuëng peugöt, hana peue atra tapeugöt nangko. Ha, teuntée peue makna rasyi nangko? Ureuëng bri. Peue makna murtasyi? Ureuëng teurimong peumberian. Peue makna risywah nangko? Jadi teucari laén nyang teuh risywaton nangko. Nyang jeulaih risywah barang nyan kira-kira jih hana nyoe, tapi kiban cara tabi nyak nyoe nangko. Nyan nyang ka jeulaih nangko. Tapi tajok barang untuk mencari hana lom bri teuh nyoe teuh kon sehingga ngon useuha gobnyan meuteumé, ya tuan, han that tajeuet kheun nyan risywah nangko. Han that tajeuet kheun nyan risywah nangko. Nyan pat sen dunoe cit useuha buet nyoe kiban cara beumeuteumé nangko. Meunyoe keubeutulan meuteumé barang nyan ka lheueh jeuet keu ureuëng laén, tajok atra tanyoe ipoh nyan, barô jih jeuet keu risywah nangko. Tapi meunyoe kon kana meurumpok nyan, sang han jeuet keu risywah nangko. Ya, nyan nangko. Ha, risywah tabri saboh barang nyang keupada gobnyan peubeutôi barang salah. Arti kalimat peubeutôi barang salah sama dengan ka lheueh salah. Ka lheueh salah meuhan, pane kheun peubeutôi barang salah nangko. Gohlom bri salah. Gohlom nangko. Hana kheun peubeutôi barang salah. Gohlom meuhé sipo atra nyan nangko. Meunyoe ka meuri sipo atra nyan, nyan barô nangko. Dalam keuteuntuan atoran ngon agama, hana meuteumé salah. Ataupun teuka meuteumé pihak salah. Teuka ureuëng laén. Bék keunan, leubeh geulong dong nangko. Nyan biasa nangko. Biasa meungalih teupeuteuh barang nyang kira-kira jih hana salah, rot keu salah nangko. Secara atoran salah. Lalu bisa jadi hana salah disebabkan karena tabri risywah. Tapi barang nyan adalah upah ureuëng nangko, supaya dengan useuha droe meuteumé keu lôn nangko. Nyan kon risywah nan nangko. Di tuan tentang meunan nangko. Limong droe iko ujian ka meusoe leumbôi, nyoe leumbôi tinggi. Bék neubi gobnyan, pat péng neupeumeunang lôn leumbôi dua. Leumbôi sa ka pasti meunang nangko. Dan contoh nangko. Sidroe ureuëng meuteumé aneuk 2000. Sidroe ureuëng meuteumé aneuk 2500. Meunyoe kira-kira aneuk musti 3000, di 2500 500 teuk. Di 2000, 1000 teuk nangko ka. Secara urut toh ikeue nangko. Ha. Bèk neubi gobnyan, neubi keu lôn. Nyan sama dengan nyang nomor dua sudah, nomor satu sudah dinomorduakan. Nyan dua risywah nyan. Kan, kiban usahakan. Usaha ngon wab droeneuh, ngon wab droeneuh, buet droeneuh. Jaga teudong bèk reuloh, bèk reuloh, bèk reuloh, bèk peungeuet, bèk peungeuet, nyang pai droeneuh. Kan, tinggai teuh hana bri lé, kan tinggai. Nyoe nyang tumpôk nyoe, tumpôk nyang ka tinggai nyoe, po jih hana bri, keu soe tabi. Ya. Meunyoe jép peubloe, nyang ka jép peubloe, peue jép peubloe deungon. Undang-undang peubloe kan keu undang-undang droe jih. Jép peubloe nyan keunan meunyoe jadi nyoe. Peue jadi? Jadi peubloe nyang hana sah peubloe nyoe. Nyang pertama, nyang kedua, harga kon lagèe harga nyoe. Info harga keu harga nyoe. Teukeudi han sép suara 100 neuk nyoe. Meunyoe sidroe suara, padit suara nyoe. Hana meudub nyan péng saboh suara, bisa jadi saboh suara 1000, bisa jadi sineuk 100.000 nyoe. Bisa jadi nyoe. Sineuk padit 100.000 sineuk nyoe. Meunyoe neuk hana troh, 500. Pakon? Karena neuk meuseukée nyoe. Meunyoe neuk aneuk leubeh. Hana yum nyoe. Ha, nyan hinan bisa jadi nyoe. Nyang jeulaih lé nyoe keu risywah, peusalah ureueng beutôi, peumeunang ureueng talo. Tapi berlomba dalam cari menang, hai. Nyan kon risywah. Meunyoe meusalah ngon salah laén teuh. Ngon salah laén nyoe. Tapi bèk risywah nyoe. Ha. Lupa péng, bri barang keu lôn. Kan meunyoe péng barang nyan kon barang kon ka khuet keu gob. Kan barang khusus keu gob, barang jijok barang gaho. Teuma? Ya, barang jijok barang gaho, pat péng neubi keu lôn. Ya, nyan ongkoh gobnyan kan ai gobnyan jijok geujok, jijok geujok keunoe keudeh. Tapi meunyoe ka meusoe keu soe, nyoe han jijok geujok keunoe keudeh lé nyoe. Tadi hana buku jok ju. Meunyoe hana meusoe po pakri, jijok keudeh. Tapi meunyoe ka meusoe, lanjut. Lanjut. Secara undian, secara permainan, tetapi karena adalah mita teuk bak nyang ka hana salah, mita salah. Pakon meunang geuhnyoe ka murni, ka murni. Jimita salah, beumeuteumé kira-kira jih beugadôh barang murni nyan beubèk murni. Jeuet jih keu ureueng leumeh dua nyoe. Ya, nyan haba dua. Ya, nyang berlaku, nyan keu nyan nyoe. Nyang berlaku, nyang phon diusahakan beumeuteumé adalah unggul. Watèe han meuteumé unggul dalam kenyataan, kiban cara beuunggul kira-kira jih di dalam teuk, di watèe laén. Dalam rebutan hana unggul, tetapi dalam kenyataan harôh unggul kiban cara. Nyan jeuet nyoe. Biasa kah? Biasa, that-that biasa nyoe. Secara jih salah, tapi hana jadi salah jih salah nyoe nyoe. Ya. Ha. Secara kebiasa, ureueng nyoe nyang leumeh sa, hana jadi nyang leumeh sa, jeuet nyan keu ureueng leumeh dua nyoe. Jadi pinah hak. Pinah hak nyan nyang keu risywah nyoe. Nyoe kalau meunan teupoh hak, hana salah, Bu. Nyan bahasa peunan money politik nyan hana teupeue. Money politik taka lôn tuan meunoe nyoe. Meuseunoh-seunoh lisek bak peugah. Sang nyan money politik nyoe. Umpama nyoe. Umpama jipeugah jinoe, saboh-saboh partai umpama jih na nam calon, kan meusti nyoe nyan aturan nyoe. Cuma peue ban nam lulôh, meunyoe 10 boh partai, 60 na padub nyoe. Nam keu calon, peue makna nam calon, teukeudi ban saboh Aceh hana meunang ureueng laén, saboh partai duek sagai. Karena nyang kira-kira jih nam. Karena umpama jih Kabupaten Bireuen, padub droe teupông nyoe. 40 umpama, padub boh partai? 10 boh partai, bisa jadi mita bagi peuet, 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 peuet. Kan meunan bisa jadi ban bandum hana saboh partai duek, boleh juga nyoe. Boleh jadi juga nyoe. Jadi kemudian peue makna jih teuma nyoe? Makna jih apabila suara partai lambang, suara badan. Ka na istilah jinoe nyoe? Suara badan. Artinya bak geutanyoe, bak gamba geutanyoe ataupun bak nan geutanyoe ditusuk. Na lambang nyoe. Meunyoe keubeutulan suara lambang jibi keu ureuëng leubeh le, nyan agak aman. Teuntée meukalon soe nyang paleng le lubang suara. Nyang han sép, ata lambang ijok keu ureuëng nyoe nangko. Kemudian sama macam teuk, keu meunan nangko. Meunyoe na aturan, suara lambang ijok keu ureuëng leumo isa. Leumo isa dalam urut. Urut calon nangko. Kan siluweue isa meuteumé suara nangko. Nam teuh, sa, dua, lhée, peuet, limong, nam. Itu nyoe leumo isa meuteumé aneuëk 10 neuk. Tapi suara gamba jih, suara lambang na 200. Nyang 200 nyoe keu soe ijok? Keu ureuëng sineuk, keu ureuëng 10 neuk. Karena gobnyan leumo isa. Tapi na leumo lhée suara aneuëk geuteumé nyan 40. Han jeuet ijok gobnyan nangko. Pakon? Karena aturan kan. Ha, nyan peungeut deungoe nangko. Di ureuëng leumo isa kiban cara ipeugah nangko. Nyang ka meuni politik tu. Meunyoe hana neupat nan lôn, hana neuturi gamba lôn, neucok lambang mantong nyoe nyan. Nyoe nyan tapeugah nangko. Di ureuëng leumo dua, peue ikheun? Ngon droe tapi ikheun lewat leumo dua. Nyan meunyoe ka hana tinggai keu lôn, beu, droe ngon lambang kai bantu, apa boleh buat nangko. Ya. Nyan soe tukang panco, gob pun droe teuh. Naroh peureuti laén ke? Soe cit tukang panco? Droe teuh nangko. Ha, nyan ka kali partai politik ke? Nyan ka politik partai, nyan ka meuni nangko. Sang meunan nangko. Meunan liku-liku alam nangko. Mungkin kiban, wallahu a'lam, dan roh dan nangko. Cuma nyan nyoe bah tabeuet mantong nangko. Meunyoe bak rumus dasar salah, hasil daripada ujong salah. Ya. Meunyoe bak dasar ka salah, ujong jih meunyoe hana salah hanjeuet nangko. Na salah bak phon salah. Nyan dan mita beubeutôi dah lheueh nyan, han beutôi. Cit geutuléh, saboh barang salah ka takui beutôi, barô item beutôi, 50 teuk göt salah di ateueh nyan barô beutôi, lom salah-salah bunoe nangko. 50 göt teuk tameusulet salah, nyak beutôi atau salah.